Orèng jhât angko pas soro sabbhâr. Berrâ', rè. Berrâ'. Ango' soro ngakan marning, ghâruwa. Kella' ganggu bhâi makè la ta' andi' ghighi. Katèmbhâng pas soro sabbhâr, sè ta' sabbhâr pas soro sabbhâr, soro nahan. Buh, ngèt jhâ' nahan. Napa sè ta' sè nyaman sè nahan? Sakabbhiyânna nahan dâ' sè nyaman. Nahan lapar, ta' nyaman. Nahan katondu, ta' nyaman. Bâdâ polè, nahan rindu. Wah, wah. Nahan rindu, èkakoros. Ko' bisa koros gini. Ya Allah. Èngghi, nahan rindu, èkakoros. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh. Kong-langkong pangasuh musalla dhâlem ka'dinto, salèrana sè molja Kyai Ishaq Abdul Basyir. Sè bhâdhân kaulâ hormati Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ wali santri, wali murid, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ santrè aktif, alumni, simpatisan rahimakumullah. Alhamdulillah, dengan izin Allah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è dhâlem kasempatan arè sè molja samangkèn ka'dinto dipertemukan, ditakdir oleh Allah kaangghuy bersama memperingati peringatan mulia, èngghi ka'dinto peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arepan, samoghâ'â perhatian kita terhadap kelahiran Nabi Muhammad ka'dinto nambâi rasa cinta kita dâ' ka beliau. Kalabân cinta ka beliau, ka'dinto para rabu bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa sajân semma' ka beliau. Bilâ ampon sajân semma' ka beliau, bhâdhân kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa sajân kenceng mengikuti ponapa sè èlampa'aghi sareng beliau. Salatullah wa salamuhu, semoga tetap tercurah limpahkan dâ' junjungan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengangkis kita dan menyelamatkan kita dari jhurâng katakslameddhân bâdâ è ghir-pèngghirrâ naraka, tapè asabâb bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi, bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa èpasalamet bân insyaallah maso' sowarghâ. Para rabu, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto yang perlu dipahami pertama kali adalah Ghustè Kanjeng Nabi manyalamet bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè dhimèn ka'dinto è dhâlem posisi mengkhawatirkan. Karena jelas è dâlem Al-Qur'an, kaulâ ajunan ghânto, "Wa kuntum ala syafa hufratim minan nar, fa anqadzakum minha." Jelas, kan? Bâdân kaulâ sareng ajunan ka'dinto èsebbhut sareng Allah, "Ala syafa hufratim minan nar." Ampon bâdâ è ghir-pèngghir ampoy naraka, ghun karè ajhungka'aghi maso'. Mon parlo ta' osa ajhungka'aghi. Maso' dhibi'. Lècèn nyelondur. Nèka para rabu, dâri sakèng semma'na ka naraka. Tapi karena Nabi Muhammad diutus, "Fa anqadzakum minha." Maka Allah menyelamatkan kalian, nyelamettaghi ajunan sadhâjâ ka'dinto, minha, dari hufrah minan nar. Dhâddhi, dâri ghir-pèngghirrâ naraka ka'dinto, dâri bâng-lobângnga naraka ka'dinto, èpasalamet. Kalabân cara ponapa al-inqadz ka'dinto? Al-inqadz minallah, penyelamatan dari Allah ka'dinto kalabân cara ponapa? Èngghi ka'dinto kalabân diturunkannya dan diresmikannya Nabi Muhammad menjadi nabi. Sehingga iblis ka'dinto, para bapak, para ibu, ka'dinto nalèkana Nabi Muhammad lahir, acerrèng, nangès, aghulur. Karena ca'èpon iblis, lahirra Nabi Muhammad ka'dinto mènangka ancaman terbesar bagi iblis. Sè asal iblis ka'dinto andi' tojjhuwân terro po'-ngèmpo'a kanca èpamaso'a ka naraka, bâdâna Nabi Muhammad arebbhân jân tèpès orèng bânnya' maso' sowarghâ, Pak. Sehingga Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu, "Engko' rèya ka tang ommat padâ bân orèng lalakè' ajâgâ kampowan." Rowa, anu napa iyâ? Tang tanang rè bi' engko' èbâ-èbâ'aghi, dhi. Tako' bâdâ kèbân nyelondur maso'. Èjâgâ berarti. Dhâddhi kaulâ bân ajunan nèka angghep kèbân sènèngana. Kan kaulâ ajunan kan jhât kèbân. Al-insanu hayawanun natiq. Manusia itu adalah haiwan yang berpikir. Kan haiwan. Dhu jhâ' dhâ'âr para' padâ. Sapè endâ' ka dâun, ya, Moslè padâ endâ' ka dâun. Sampèyan ghi' padâ. Èngghi, sapè èbhârengngè dâun maronggi, padâ. Dâun mèmpa, padâ. Moslè ajhâmo mèmpa. Kan maronggi ghun bhidhâna ponapa para rabu? Èmessa' bân ta' èmessa'. Mangkana kalimatta, "Wa razaqakum minat thayyibat, wa razaqnahum minat thayyibat." Dhâddhi engko' rè aberri' rejekkè ka manossa rè minat thayyibat sè ghus-bhâghus, èmessa'. Mon sapè, ta' èmessa'. Dhâddhi adâ' carètana sapè ka'dinto ngakan pas ghi' èmessa', pas ghi' bâi kolopan, pas ghi' bherri' sambel, tadâ'. Semma' ghâllu nèka, Pak. Èngghi. Rosak ghâbây bâ'na. Èngghi. Pon. Bisa volumena kènè' èngghi. Sakonè'. Binè'an sè bâdâ è tèmor terro. Èngghi. Kènè', sakonè', kènè', sakonè'. Aduh, jhân rammè. Ta' bisa. Santa' ka panggung. Salbut mi makè apidato. Pon, pon lanjut. Èangghep ghulâ adâ' orèng kassa'. Abân ta' abân sè bâdâ orèng bhâi. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghin, dhâddhi kalabân toronna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, kanca-kancana Iblis nè sakonè'. Sakonè'. Lho, mangkana Nabi Muhammad ka'dinto ca'èpon, "Engko' rèya padâ bân orèng ajâgâ kampowan, ajâgâ tomang. Bi' engko' bâdâ iyâ, tako' bâdâ bân-ghibân maso', règgu maso', rengngè' maso', lala' maso'." Ternyata bâdâ sè mèller nyelondur. Dhâddhi manossa ka'dinto ommat Nabi Muhammad èjâgâ sareng Nabi sè ta' maso'a ka naraka. Kèng bâdâ sè cè' maksana nè. Conto, Jhâ' rajina nèka para rabu èbelli cè' modâna ka mattowana. Modâ emmas sagram, èangghuy saomorra. Bâdâ dhâng-kadhâng ruko bân sajâdâ, èangghuy saomorra. Modâ. Bâdâ kadhâng obâng 100.000, èangghuy saomorra. Abbâ, ghi' entar mellè. Sè bârâ' ghun èangghuy nèng 10 mennit, osa majâr 2 juta. Osa majâr 3 juta. Ana jhâ' noghuna binèna sè majâr sè ruko bân sajâdâ sè ta' majâr polè ghâruwa. Bhender, ghi? Ana jhâ' èbâghiyâ binèna mon ghun nèng 10 mennit 3 juta pèddhâ kennèng kabelli kodhu. Ma' polana entar kan. Lah nèka sè bâgiyân ghi nèka maksa sè maso'a. Èparèng onèng bahwa orèng alako kabhâghusân ka'dinto bânnya' manfaatta. Conto, conto. Manfaatta ka'dinto para rabu, mowana ka'dinto, mowa. Nèka, sè bâdâ è ka'dinto. Dia, nèka bâ bersinar. Atèna bersinar. Quwwatan fil badan, bhâdhânna jân kowat, jân sehat. Wa sa'atan fir rizqi, rejekkèna lancar. Lè parèng onèng bâgiyân man-nyaman. Tandhâ. Polor ngalakonè sè bâ'-jubâ' ghâruwa. Narkoba, ènom. Ghu'-lagghu' mon la ta' andi' pèssè makè ibu'na ètampèlèng. Bâdâ sepeda motor, neng-neng, èpacarapat, mano', èkèco'. Bâdâ ghâruwa. Ketagihan, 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 dibudin sakau. Sakau ka'dinto kadhi ponapa? Mon ta' mellè, bâ, ngètèk. Lè parèngè jhâ' powasa panèka saè. È bulân Ramadan apowasa dhâggi' saè. Sumu tasihhu, apowasa dhibi'na kabbhi, bhâkal sehat dhibi'na kabbhi. Bânnè pas dâlâ 2 bulân, sabulân, sabulân ghini bhitongna sakejjhâ', nèng 29 arè. Ta' apasa. Lè ka'dinto, maksa nyamana. Pokon mènabi atoro', insyaallah salamet. Bhunten panjhennengngan bânnè wah kodhu saarè samalem wah wirid, ngono. Ten, bâjâna lako, lako. Bhunten panjhennengngan bânnè saarè samalem pakona solat, ngono lho. Sè rèsen, wuh, sè pas solat apa ngono lho. Bânnè pas i'tikaf è masjid, ngono lho. Ampon jhâ' i'tikaf è masjid, ngono lho. Malè tè-tèrèt bân rajina panjhennengngan. Kadhi ponapa nyarana? Bâjâna lako, torè alako. Bâjâna ka pasar, ka pasar. Bâjâna ka gudang, ka gudang. Bâjâna atanè, atanè. Bâjâna asolat, asolat. Ènthèng. Mon kèng jhât amaènna Allah ka'dinto amaènna tis ta' gratisan, èpakon majâr, bârâmpa'a kaulâ bân ajunan ka'dinto sè rogi para rabu, rogi, aromasa rogi, aromasa berrâ', bhender napa bhunten? Pangoca', "Huh, rogi engko', ta' ollè alako sakalè." Tapè Allah enḍâ'. Dhina bân lakona jârèya ghun sakejjhâ', asolat dhuhur. È kamma bâdâ orèng ka'dinto asolat dhuhur sampè' sajjhâm. Jhâ' 5 mennit. Mon sampè' satengnga jhâm bhâi sambi jâgâi kèng sarèn, ghi. Èngghi, kan? 10 mennit lastarè. Marè sapanèka ampon la, maèn ka kamma ampon. Awirid èngghi, ta' awirid èngghi. Wiridna sareng Kanjeng Nabi parèngè pètodhu, ghâmpang, modâ. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33. Marè totop kalabân la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 33, 33, 33. Jumlana 99. Tambâi sèttong, dhâddhi 100. Ca'èpon Kanjeng Nabi, mon orèng jârèya mèskèn, èberri' ghânjhârân padâ bân rèng soghi salambâ'. Korang kadhi ponapa, kan? Kèng ghun abâ', tandhâ èparèngè jhânjhârân jârâjâ. Conto polè, ommat Nabi Muhammad ka'dinto èparèngè bâdâ sèttong media, bâdâ sèttong cara. Sè ka'dimma carana ka'dinto ghâmpang. Dhâmmang nèng è lèsan, berrâ' è tèmbhângan. Ponapa? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Pas panjhennengngan padâ dhâbu, "Sanapa kalè, Kè Musleh?" Jhâ' nya'-bânnya', enga' bâca, ta' enga' neng-enneng. Ghu'-lagghu', tèmbhângnga berrâ'. San la berrâ', berrâ' rabu. Alhamdulillah, maso'an sowarghâ cè' ghâmpangnga. Enga' bâ, kè nyanyina Rhoma Irama lam, bâ. Napa, Jan? Maksiat larang kèng èbelli. Èngghi. Maksiat larang kèng èbelli. Èngghi. Kalakowan bhâghus gratis kèng adâ' sè mellè. Padahal ghânjhârânna rajâ. Dâri napa nèka? Ayo kita teliti sekarang. Ma' bisa èngghi. Jhâ' la èberri' nganèka. Anapa? Sèttong ya bhunten kaulâ. Napa? Polana nyamana ta' èghâressa. Ya ulang. Anapa lako bhâghus makè modâ ma' ta' patè bâdâ rèng mellè? Mon lako jhubâ' makè larang ma' mellè. Polana nyamana ghuru, rassana ghuru la. Èrassa'aghi bilâ? Ghu'-lagghu' san la matè, èrassa'aghi ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Mon kalakowan jhubâ' azina umpama, kan langsung mangkèn. Ngènom, ghuru, kan langsung mabu', kan langsung mangkèn. Dhâddhi ta' èrassa'aghi ghu'-lagghu'. Mon sampèyan alako bhâghus, èrassa'aghi ghu'-lagghu'. Harapannya lagghu', harapannya ghu'-lagghu', harapannya ghu'-lagghu'. Sanèka mon dhinèng ghulâ bân sampèyan andi' sifat sè cè' bâlâkana ponapa, sè cè' peddhângnga ponapa, kabhuruwân. "Wa kanal insanu ajula," sadhâjâna manossa ka'dinto kabhuru. Torè, sèrè sè ta' kabhuru soghi, bâdâ? Abong sadhâjâ. Paghi' tambâi polè molaè tauhid, sadhâjâ kabbhi. Sadhâjâ, sala ghi' sadhâjâ, paghi' kabbhi. Ka'dinto sadhâjâ terro soghi ceppet. Musleh, waduh. Ajunan, satonggal. Kèng pas ngoca', rèng la ta' andi' pas ngoca', "Bhunten mon kaulâ kèya enten ta' kabhuru." Iyâ, jhâ' rèng la ta' andi'. Oh, mon padâ bâr-patabâr, pas mangkèn bâdâ pangomoman. Èngghi napa bhunten? Mangkèn pas bâdâ pangomoman. Pas nèng-onèng bâdâ pangomoman. Sèra samangkèn sè noro' panèka, nèka soghi ceppet. Abah, loncat jhâ' na-pona. Jhâ' rèng ta' osa soghi para rabu. Bâdâ jhâjhân èpakon antrèyan, ta' antri. Èngghi. Ghi' nga' nèka. Nèka kabâdâ'ân. Nah, Ghustè Kanjeng Nabi coba. Yang diumumkan akan menjadi nabi sebelum lahir. Ternyata diwisuda omor 40. 40 taon tè'-dântè'an. Mon ghun dâ-tandhâ, bânnya'. Tapè 40 taon Nabi Muhammad tè'-dântè'an. Ma' cè' sabbhârâ. Marè dhâddhi nabi, mènè pas jân nyaman Nabi Muhammad, jân berrâ' polana sè pèkkèrè ommatta. Sèngghâ Nabi Muhammad dâri sakèng mèkkèrè ka ommat, Nabi Muhammad sampè' ta' mèkkèrè ka abâ'na dhibi', sampè' ta' mèkkèrè ka kalowarga dhibi', sampè' ta' mèkkèrè ka to-poto dhibi'. Tapè sè èpèkkèr ommat. Kadhi ponapa ommatta ka'dinto sè padâ maso' sowarghâ, makè ler-meller èdu'aaghi. Sakalangkong. Hargai panitia. Pon, lanjut, ghi. Torè, dâri bellâssa Nabi Muhammad, kan torè dhisana apa? Tang-bâtang lao'. Dâri bellâssa Nabi Muhammad ka rèng tang-bâtang lao', ka'dinto paghi' adhâbu, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Tang syafa'at rèya bi' engko' èsadhiyâ'aghi ka tang ommat, sè bâgiyân tang ommat sè ler-meller rajâ dhusa, ro. Èambâ'â bân ko' ètolong neng. Sè rajâ dhusa ghuru èambâ. Mon teppa' ka bâbân, la jhâ' ènggi, na. Andi' morèd cè' mellerra. Maso' ta' toman maso', ènggi. Melanggar malolo ka aturan, èpaongghâ'â bân sampèyan. Oh, ta' ongghâ, ta' èpatoron la ontong. Ta' diskualifikasi la ontong. Mon ta' pas ngoca', drop out. Keluar. Èko, Nabi Muhammad nèka bhunten, sè bâgiyân kar melanggar jhâ' dhusa rajâ. Ghi' tolongna, torè. Ma' bisa, ghi. Dhâddhi kaleggâna Nabi Muhammad. Mangkana orèng andi' atè lega panèka padâ bân tasè'. Kadhi ponapa tasè'? Tasè' ka'dinto tidak bertepi, berarti. Tasè' ka'dinto tidak bertepi. Tasè' ka'dinto dâlemma tidak terukur. Tidak terukur. Contoh. È dâlem kitab fikih, ajunan fikih dasar, fikih dasar. Jelas. Dalam fikih dasar ka'dinto, Tasè' ka'dinto tahirun mutahhirun. Jelas? Jelas? Dhâddhi tasè' ka'dinto aèng sè tahirun mutahhirun. Soccè pas ghi' bisa nyoccèyaghi. Ka'dinto tasè'. Kèng tasè' nèka unik, ta' padâ bân jeddhing. Jeddhing ghâruwa, mon pas sampè' èpaso'è calathong otabâ bhâbhâthang, pas sampè' abâu, bâuna aobâ, rassana aobâ, bârnana aobâ, marè najis, pon. Kèng mon tasè' nyarèyaghi bhâthang tello trek pusu. Pamaso' ka dâlem tasè', pagghun. Tahirun mutahhirun. Suci, menyucikan. Ha, bhâthang, yâ. Ghâruwa, èmot panjhennengngan. Sè bâdâ kapal selam leddhu' neng Indonesia, ghâruwa kan, ngghi. Bâdâ kapal selam leddhu', bârâmpa orèng, ghâruwa? Maaf, maaf, manossa, jendhâr, kan bhâthang. Tapè aèng apa ghun? Tahirun mutahhirun. Kapal laèn ghâgghâr, ghâgghâr bân rèng-sabârâng è dâlem essèna kassa'. Berapa jumlahnya? Pagghun. Tahirun mutahhirun. Nabi Muhammad sanèka èkoca'è. Nabi Muhammad pagghun. Tahirun mutahhirun. Èkabânnya'è, èkaroyok Nabi Muhammad sampè' loka. Tahirun mutahhirun. Mon Muslim bân sampèyan bâdâ orèng la nyala, tahirun kotemmon. Èngghi, èngghi. Apa èngghi ta' tahirun mutahhirun? Tahirun kotemmon. Huh, mènta bindul-bindul dâina. Pangoca', ah, ma' abâ' ma' èkèrè kan apa èkowa? Ètètta, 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 padâ-padâ, padâ bisa alabân. Pas sampè' bâdâ dhâbu sapanèka, sabar itu ada masanya. Sabar itu ada batasnya. Mon jhâ' ta' sabbhâr, abâ, bihisabin, bâdâ perhitungannya. Lah Nabi Muhammad bâdâ perhitungan. Huh, andi' Nabi nga' nèka, ya Allah, luar biasa. Jhâ' anu mon padâ bân Nabi Nuh. Nabi Muhammad. Huh. Nabi Nuh ka'dinto pas adhâbu, "Ta' langkong jhâ' pakarè rèng lem-dolim ka'dinto patadâ'," èko. Apa adâ' padâ dhâng bânjir, èko. Jhâ' pakarè, sabâgiyân ro' ta' atoro', jhâ' pakarè, ya Allah. Jhâ' patinggal, jangan sisakan walaupun satu. Adâ' apa padâ bânjir, èko. Ya matè ghulu. He, mon Nabi Muhammad, ommaddhâ padâ rabu èdu'aaghi, nyo'on, "Ya Allah, jhâ' pamatè kalaparan." Alhamdulillah, nèka ghi' ghulâ-ghulâ ollè berkah. Ommaddhâ Nabi Muhammad èdu'aaghi, "Ya Allah, nyo'on jhâ' pamatè tasellem." Alhamdulillah, matè tasellem bersamaan tidak ada. Dhimèn bâdâ tsunami neng Aceh. Tang-bâtang lao', alhamdulillah, tsunami ghuring tempe. Aduh, ya Allah. Aduh. Ta' bânjir kan, mon tang-bâtang lao', èserrep, èghâlâno', tadâ' apa. Si. Nèka du'ana Nabi Muhammad, nèka. Dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad èpanyaman. Sala apa ghi' èdhâbu? ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Kemudian Kami wariskan Al-Qur'an kepada hamba-hamba pilihan-Ku. Dhâddhi orèng tang-bâtang lao' ka'dinto hamba-hamba pilihan Allah. Jhâ' la pilihan. Bânnè hamba war-lowar, pilihan Allah. Dhâddhi ommat Nabi Muhammad sè toron è Qur'an ka'dinto adalah pilihan Allah. Mon enga' ka panèka para rabu, pas bâdâ mahabbah, bâdâ cinta. Saya ulang, bâdâ cinta. Sella bâdâ cinta nèka èsto. Sella bâdâ èsto nèka, pas kerrong ka Kanjeng Nabi terro tapangghi molor. Bilâ abdhina sè bisa ngolatè ajunan Nabi? Mon ta' bisa mata, paromasa lem atè, seakan-akan memang ada Nabi di sekitar kita. Nabi sedang memantau kita. Nabi cè' mèsemma ka kita. Terus begitu, sampè' tombu kerrong, kerrong, kerrong. Sampon kerrong, kèng-bingkèng arè pas bisa amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi. Sampon segghut amèmpè Kanjeng Nabi, kèng-bingkèng arè ternyata bisa tapangghi bân Kanjeng Nabi yaqdhatan, ta' osa kalabân lèbât mèmpè. Ajunan ka'dinto, ma'rifat ka'dinto, bisa ngolatè salèrana Kanjeng Nabi. Sampon ngolatè salèrana Kanjeng Nabi, "Man ra'a wajhaka yas'ad." Pasèra orèng sè ngolatè salèrana ajunan Nabi Muhammad, yas'ad, bhâkal dhâddhi orèng ontong. Ontong è dhunnya, ontong neng akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Insyaallah, mon solat tahajjud, mon rèng Tang-Bâtang Lao' bisa mampu alaksana'aghi. Nèka, Pak, ngghi. Insyaallah, mon rèng Tang-Bâtang Lao', mon ghun apasa sonnat, kon èjâ-kajâ, bisa. Insyaallah, rèng Tang-Bâtang Lao' ka'dinto mon ghun masalah lambâ', insyaallah, kor lènjâ-kajâ, bisa. Rèng Tang-Bâtang Lao' nè bân Musleh sè ta' patè bisa, sè ghellâ' ghâruwa. Atè nyaghârâ makè bâdâ napa ta' ghunjek, atè tettep tennang. Lha nèka sè ta' patè bisa. Sabâb sabbhâr nèka ma' bâdâ sabbhâr gharizi, nyam. Sabbhâr gharizi nèka napa? Molaè lahèr jhât la sabbhâr. Lha Nabi Muhammad nèka sabbhâr gharizi, kan. Dhâddhi molaè kènè' jhât la sabbhâr. Kèng sè berrâ' ponapa? Sè ta' patè sabbhâr soro sabbhâr. Orèng jhât angko pas soro sabbhâr. Berrâ' rè. Berrâ'. Ango' soro ngakan marnèng ghâruwa. Kala' ghu-ghângghu bhâi makè la ta' bândhâ andi' ghighi. Katèmbhâng pas soro sabbhâr, sè ta' sabbhâr pas soro sabbhâr, soro nahan. Huh, ngèjhâ' nahan. Napa sè ta' sè nyaman sè nahan? Sakabbhiyânna nahan dâ' sè nyaman. Nahan lapar, ta' nyaman. Nahan katondu, ta' nyaman. Bâdâ polè, nahan rindu. Wah, wah. Nahan rindu, èkakoros. Ko' bisa koros gini. Ya Allah. Èngghi, nahan rindu, èkakoros. Sè biyasa apolong, pas ta' apolong, pas apèsa, nahan rindu, èkakoros. Nahan pelengngen, nahan lapar, nahan mèskèn. Dhâddhi rèng mèskèn ka'dinto para rabu, ètahan sanèka. Dhâddhi, makè mèskèn, padâ remma', boy. Di-budi tello nyaman dhâddhi rèng mèskèn. Dhâri nyamanna dhâddhi rèng mèskèn para rabu, pas tadâ' pèkkèran, ma' semma' kan è dâlem pèkkèran. Adâ', pas kabbhi sokkorè. Dhâri nyamanna dhâddhi rèng mèskèn. Adhârâ' pas ngoca', "Alhamdulillah. Alhamdulillah, ghi' bisa adhârâ'. Wa' tang tatangghâ la lumpuh." Nompa' sepèda èkol pas ngoca', "Ta' kèra bâdâ kolesterol." Mon rèng ghi' soghi mellè sepèda larang, pas ghi' agoes, goes. Èngghi, marè tao sawes goes. Tella cotot makè bettessa. Andi' sepèda motor, makè sepèda motor tarja'an. Bânnè metik, der, enten, tarjo, brang, brang. Pangoca', "Alhamdulillah, sarap bhândhârâ ajhâlân." Brang. Tarja'an. Ji, wah ngokos, sè budi, ngaghellâ' brang, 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 brang. Brang, brang. Ji, ghâ' mènta ajâgâ'ân orèng. Orèng sè tèdung-tèdung ghâbâl, wah. Brang, brang. Maka, andi' sepèda sabâ' mapanan, alhamdulillah. Andi' roma para rabu, è bâbâ tè' keramik, è bâbâ ètèhel, pas tèdung pas ngoca', "Alhamdulillah, cellep alami." San mon è keramik polè, jhâ' sokkor polè. Nèka nyaman rèng nga' nèka. Sè ruwet nèka napa? Rèng soghi. La kadhung ècap soghi. Ruwet nèka. Kabbhi sè ngènjhâma pèssè. Jhâ' orèng la husnudzon, mon. Bhâghus prasangka. Nya' pèssèna pagghun. Sapopo dâteng. Nyo', anu, ngènjhâma. Èberri' ngènjhâm sakalè, ampo ta' majâr. Dua, marè sapopo dâteng, wa ngoca' sè sapopo ka sè laèn, mon ngènjhâm pèssè kajhi dissa'. Ko' ghi' ta' majâr, ta' ètagi jâ. Dâteng anyar polè. Enjâ', jhâ' pon sè andi' pèssè, jhâ' pon sè soghi, gundul ko' rè-marè. Pèra' ghun long-mapolongaghi orèng. Dhâddhi sè saè napa? Sè ngènjhâm gini. Sè ngènjhâmin leng-leng. Mon sè ngènjhâm, mon pelengngen, sè ngènjhâm nang tenang. Sè ènjhâmè pèssè, wah, entar sambi dik mandhi. È dimma bâ'na para' ghun tao ngènjhâm pèssè? È dimma? Mara bâjâr. Aghun ko-roko'an, iyâ mon ta' andi'. Èparkara'aghi bi' engko' bâ'na. Iyâ, la. Èokom padâ. Endâ' èokom bâ'na padâ kor tang binè pakanè. Tang ana' pakanè, adhu, la andi' lako anyar polè. Di-budina molè, molè ta' nyambi pèssè. Dhu, mon sè mèskèn, nantar ka sabâ. Alandhu', alandhu', la lesso, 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 molè ngèdhep. Mè' pas bâdâ kèr-pèkkèr nga' nèka sè lagghu' du malem adâ' nang tennang. Sarèn ta' osa cèng-kancèng labâng, apana sè ngècowa? Mon sè ghi'-soghi sampè' ngobângè brangkas. Sala brangkas para rabu paghi' bâdâ nomerra. Ca'na ghi' buru paghi' CCTV ghi'. Gu, ma' wet-ruwet ghâllu. Sè kèn-mèskèn nang-nang. Ghi' dhâri nyaman dhâddhi rèng mèskèn. Sakabbhiyânna dhâddhi kasor. Bâdâ tanèyan, ngèdhâ. Bâdâ è adâ'na jeddhing, bâdâ lèncèkka, ngèdhâ. Pokok dhâddhi kasor kabbhi. Pangoca' sapanèka, "Alhamdulillah, tang bukit ta' osa kerrèk." Arapa? Ya sangghâr rè. Ya dâlâ alampet tang bukit. Ta' osa kerrèk, ya. Aku nèng dâ' iyâ, nèng dâ' iyâ. Nyaman. Sè pentèng roko' bâdâ. Ètanya'aghi, "Bâdâ roko'na?" "Bâdâ." "Merek apa?" "Ma' abâ'na ta' merek, sè pentèng ngokos." Nangtèn. Nangtèn. Dâ' masalah. Sè soghi, sè soghi mèkkèrè. Bâdâ laporan dâri toko tèmor, ca'èpon bhârâng nga' nèka tadâ'. Bâdâ laporan dâri toko bârâ', bâdâ bhârâng nèka ta' ajhâlân. Bâdâ laporan toko dâjâ, pabingong nè. Aduh. Biyasana mon rèng soghi, pas kabbhi ngakowa. San la ngako, kabbhi nyemma'a. Anapa ma' kabbhi nyemma'a? Ya kabbhi nyolpè'a. Rèpot, ta' èberri' tako' èsèhèr. Èberri' malolo dâteng. Rong sabarang, jhân sè mèskèn. Hera, sampèyan ma' èsoro dhâddhi rèng soghi. Nang-tannang. Sè ta' andi' makabin pottrana, rèng 30 ghun onjhângan. Rèng 40 kadhâng onjhângan. Bâ ma' kènè', mon ta' andi'. Nang-tannang. Dâ' masalah. Mangkana Nabi Muhammad, sè pènter nèka, sè pènter Nabi Muhammad napa? "Ya Allah, paodi'aghi abdhina mèskèn, pamatèyaghi mèskèn, papolongaghi bân rèng mèskèn." Nabi Muhammad ghânèka du'ana ka ghânèka. Mon sampèyan ampon jhâ' du'a ka ghânèka. Ampon, tako' ta' sabbhâr. Ampon, ampon, jhâ' di-ngodiyaghi. Atèna ta' nyaghârâ. Ampon, ampon. Ta' langkong nyo'on sapora. Dhâddhi, Iyâ, mayu. Torè, Dik, torè, Dik. Pakalowar polè. Pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Enga' nèka, nèka. Sè ojhân nèka. Bilâ ojhân nèka apa nèka? Nè mon ka rèng soghi kapèkkèran. Sè andi' tambhâ, tambhâ'ân bujâ, sossa. Ma' ojhân. Mon sè mèskèn, kan ta' andi' apa. Dhâddhi la ta' sossa sakalè. Ojhân nèmor la dâpa'. Bâjâna tèdung, tèdung. Bâjâna jâgâ, jâgâ. Bâjâna makanè samèn, makanè samèn. Pangoca', ojhân, ojhân. Dâ' apa sakalè. Iyâ, lerres iki. Èngghi, mangkana sampèyan Kanjeng Nabi adhâbu nèka, pèrengngaghi. "Wardha bima qasamallahu laka takun aghnan nas." Coro. Narèma dhibi'na. Dhibi'na kabbhi, ghânèka narèma dhibi'na. "Bima qasamallahu lak." Apa bhâi sè la Allah aberri', tarèma. Pasokkor. Maka dhibi'na bhâkal dhâddhi manossa palèng soghi. Soghi itu bânnè dâri pèssè, Pak. Soghi nèka dâri perasaan. Bhender? Bâdâ orèng ta' patè negghu' pèssè, aromasa soghi. Bâdâ orèng pèssè ngono-ngono, napa ngètèk ngono. Yâ tas saghârâ la èssè 20 juta, ghi' ngètèk. Bâ'-abâ'ân saollèya 10 juta, bilâ. Jhâ' dâlla ayèr-lèyèr. Namen nèka, namen nèka ta' ollè 10. Namen nèka, namen nèka ta' ollè 10. Namen ana' dhâddhi monon. Ini kan? Coba nih, Masya Allah. Senneng ghulâ. Apolong-apolong. Mangkana dhâbuna, mènabi terro dhâddhiyâ orèng sè asokkor, palebur along-polong bân rèng mèskèn. Rajâ sokkor, po. Oh, mon apolong bâdâ soghina, ta' nodot, ta' nodot. Eh, corona anyar, Pak. Mon lambâ' kan sek-sek, sek-sek kèng corona. Mon ghânèka para rabu polana polong mon dhâggi' soghi ngabâs ka attas malolo, corona anyar, sek-sek ghânèka. Èngghi bânnè ghun hek ghânèka, hek sanèka. Lerres ghi, Pak? Ayo, molaè mangkèn panèka, nèro Ghustè Kanjeng Nabi, mensyukuri apa yang ada. Loh, ta' gung-tanggung mon rèng tang bhâtang lao' kaènto adhâ'âr bân arè. Adhâ'âr bân arè. Kanjeng Nabi tello arè tello malem ta' adhâ'âr bânnè kèng atapa. Ta' ghâdhuwân sè dhâ'âr. Masya Allah. Pottra binèna ka'dinto para rabu Sayyidatina Fatimah Al-Batul, ka'dinto pernah mengadukan kepada Nabi, "Nabi, Aba, abdhina ampon saarè samalem ta' dhâ'âr, ta' mangghi sè dhâ'âr." Kanjeng Nabi pas madhâbu, "Mara dâna', mara abâs." Èbukka' sènjhângnga Nabi Muhammad, rasokna èbukka'. "Arè, arè, ponapa ka'dinto? Arè apa rè? Bâto ka'dinto. Apa maksod engko' nyabâ' neng è sarong rè bâto? Bhunten ta' onèng abdhina. Mon bâ'na saarè samalem ta' ngakan, engko' la tello arè tello malem ta' ngakan." Eh, presiden dunia ta' andi' napa. Èsep. San pon sanèka pas ta' sokkor kan sara ghâllu. Mènabi panjhennengngan napa sè ta' dhâ'âr? Napa mangkèn dhâ'ârân sè tadâ'? Jhâ' sampè' dhâri sakèng bânnya'na dhâ'ârân, sampè' macem nyamanna, sampè' dâlla ta' onèng napa'an nyamanna. Lerres, ghi? Èngghi, dhâ'ârân. Mon lambâ' dhâ'ârân nèka kan sederhana. Dudul. Arè la, tettel. Adâ'. Mon samangkèn, ko kukis, ko, waduh. Paghi' bâdâ, duh, pokok macem-macem. Jhâ' donat, cem-macem donat dâlla ta' ètemmo bârnana. Sanèka kan padâ-padâ. Ghun è attas kadhâng bâdâ, ponapa, bâdâ kacangnga, bâdâ sè tadâ' kacangnga, bâdâ anona sanèka. Bâdâ, pon, macem-macem. Dhâri bânnya'na dhâ'ârân. Kan dhâri bânnya'na dhâ'ârân, mangkèn pas ètoro'è, pas bânnya'na panyakèt. Dhâri bânnya'na panyakèt, mangkèn nèka sampè' dâlla ruwet, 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 bânnya' obat. Dhâri bânnya'na obat, yâ pas bânnya' dokter. Bânnya' dokter, coba perawat bitong, berapa juta perawat? Ratosan èbu pola. Pola mon pola sajuta pola, mon se-Indonesia. Jhâ' perawat. Nèka sekolah keperawatan berapa kali mewisuda dalam setahun? Sèttong lembaga pendidikan. Laèn. Dhâddhi rèng ghering. Jhân bânnya'. Mon seppo-seppo, adâ' jhâ' suntik bâdâ tadâ'. Ta' suntik apa? Enjâ'. Arapa, Pak? Enjâ', bâdâ landhân kapor. Ngènom landhân kapor. Sala landhân kapor pas èkabâi pil. Èpanarèma. Èbundu' accem. Yontal. Wuh, wuh. Angoca' seggher mon satèya rè, Pak. Ngalto' dhâri budi. Tot. Gas kalowar. Tot. Wuh, seggher. Ana molè lep-cellep enggak mangkè. Èngghi, mon lambâ' napa para rabu sakè' tabu? Kasembuhan. Tadâ' infeksi pencernaan mon lambâ'. Aduh, mon mangkèn kajâ' panyakèt. Bânnè. Jhâ' tolang bâdâ fluna. Flu tolang. Mon lambâ' kan èlong sè flu. Mangkèn tolang flu kèya. Penyakit apa, Pak Dokter? Flu tolang. La ngallè ka tolang sè flu. Dhâddhi bânnè ghun èlong flu mangkèn. Tolang flu kèya. Duh, ya Allah. Èngghi, bâdâ TBC nyamana TBC tulang, mènabi ta' kalèbâ. TBC napa sè nèka? Ya Allah. Mangkèn nèka panyakèt macem-macem. Sampè' bâdâ saraf nganèka, saraf nganèka. Mon lambâ' adâ', matè, Pak. Nah, matè nyamanya. Sakè' apa? Ya matè jârèya. Saè mon lambâ'. Ta' patè ngèdingngaghi kabhâr cem-macem, jhâ' HP tadâ'. Ta' ngèding kabhâr. Ella' tello kampong lambâ' bâdâ rèng kamatèyan, ta' ngèding. Ya ta' tao jhâ' bâdâ apa. Ya tennang pèkkèr, mon mangkèn jhâ' rèng bâdâ kejadian neng Jakarta, la dâpa' ma' ta' ngètèk. Sè kadhâddhiyân Jakarta, sè maca rèng Gapor, orèng Batang Nao. Ayo, ngètèk sè tang Batang Nao, padahal sè terjadi neng Jakarta. Bânnya' penculikan anak, penculikan anak. Sè ècongngo' Sulawesi. Sè maca tang Batang Nao, noro' ngètèk kèya, pottrana lè pamaso'. Jhâ' rèng sè terjadi penculikan neng Sulawesi, sè ngètèk rèng tang Batang Nao. Èkancèng labâng, ètanya'aghi bân sè bapa', "Ma' èkancèng labâng?" "Wah, ya, satèya bânnya' penculikan anak." "È dimma?" "È Sulawesi." "È Sulawesi." Bâdâ panyakèt anyar satèya èko. È dimma? Singapura èko. Singapura mè' anèng tang Batang Nao. Mangkèn nèka gara-gara HP seakan-akan dhunnya nèka padâ bân lèpè'an, cora' ceppet sapanèka. Padahal kita itu jauh gitu loh. Paham ngghi, Pak, ngghi? Dhâddhi jhâ' pas langsung jhâ' parcajâ, malè ta' panik, padâ bân orèng nompa' kapal, nompa' kapal, kapal ghâruwa, kapal ghâruwa, nompa' parao, nompa' kapal. Pas bâdâ pengumuman è kapal. Napa pengumumanna? Kapalla bocor. Ghâruwa sè mamatè bânnè kèng orèng tasellem, bânnè tabra'an, panik, tabra'an, tebbuk, tebbuk. Keburu sè kalowar, keburu sè, ya bânnya' sè matè. Padahal jhâ' sakèng neng-enneng ta' kèra matè. Jhâ' rèng ghânèka pas lè dhuli totop bisa terselamatkan. Tuh, benturan ini, tageppok, tageppok, tageppok. Akhirnya para rabu pas tabra'an, pas tabra'an sana sini. Panik, panik nèka akan mendapatkan penyakit baru di samping penyakit yang sudah ada. Mangkana panjhennengngan mènabi nyapot orèng, jhâ' jân bâgherri. Sakè' napa mèyan, Ka'? Asam lambung kaulâ. Aduh, ya Allah. Padâ bân tatangghâ kaulâ bâri'. Dâ' remma, Lè'? Ghi' sobung omor, pon. Lekkas tadâ' omor. Jhâ' èpèkkèr. Bhender, bhender, ghi? Panjhennengngan mon ghun songkan bhâdhân, adhâ'âr ghi' bisa èpaksa. Kèng mon songkan pangghâliyân, larang. Paghun ngeng-cengngengngen, dhi. Ajhâr adâ' apa, orèng? Lèbât, la ta' èkono. Èghâlâ la ta' ajâwâb. "Assalamualaikum," la ta' ajâwâb, nèng sè nèka. La, ghuru berarti antara sokmanna bân atèna la ta' sambung. Enga' mangkèn panèka para rabu. Mon sè parappa'na andi' masalah bâk rajâ, pèra' ghun salèra ngabâs ka kaulâ. Mon sowara la ta' dâpa' sakalè ka kopèng. Ta' dâpa' sakalè. Pas ghun ètanya'aghi, "Apa pangajiyân nèka, Muslim?" "Ta' tao, jâ' kowe." "Bâh, bâ'na ghellâ' bâdâ è dimma?" "Teppa' bâdâ è adâ'ân." "Bâh, kan dârâmma sowara?" "Ta' tao." "Arapa?" "Ana' ko' kabinna korang satengnga bulân." Ya, undangan ghi' ta' marè, ko'. Mantar sakalè. Mantar bâ'na ka pangajiyân. Jhâ' mon neng roma jân sompek polana bânnya' korang. Dhâddhi ko' pas entar ka pangajiyân, èsangghu èlanga sompek. Ma' pèkkèran pagghun ka roma. Èngghi, ta' sambung, bhunten. Dhâddhi, dhâri ka'dinto, ngèrèng. Sikapi apa yang ada itu dengan percaya bahwa semua takdir itu bagus bân jhubâ' semata-mata adalah berasal dari Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr salamet kabbhi. Mandhâr saè sadhâjâ. Amin. Nomor dua. Nèka la mosolla, ngghi. Mosolla ngajhi Qur'an. Ngghi. Langghâr ka'dinto torè odi'in. Ka'dinto para rabu Kè Ishak. Lerres. Kè Ishak Abdul Basyir. Ka'dinto morok Al-Qur'an. Ka'dinto dukung. Pottrana panjhennengngan sè samangkèn ka'dinto para rabu ngajhi ka'dinto. Ka'dinto dâpa' ka compo' sènga' tolong ciptakan satu suasana yang mendukung terhadap hasil belajar nèng è mosolla. Kalabân carèta, Mon malem Jum'at ka'ènto libur, ta' pangajiân Al-Qur'an ka langghâr, dâpa' ka compo' ba'da maghrib ajhârin areng-bhâreng maos sorat Yasin. Ayo, maca, Na', maca sorat Yasin. Dibiasakan. Sopajâ ponapa? Al-Qur'an ka'ènto betul-betul nempel dalam kehidupan sehari-hari. Bilâ nempel dalam kehidupan sehari-hari Al-Qur'an, kita yakin bahwa na' poto kaulâ bân ajunan ka'ènto dhâddhi orèng saè. Malaikat Jibril oleh Allah dipercaya untuk menurunkan ayat suci Al-Qur'an kepada Nabi Muhammad. Karena dipercaya menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad berupa Al-Qur'an, akhirnya malaikat Jibril èpadhâddhi ketuana malaikat. Bulân Ramadan èparcajâ dhâddhi bulân ètoronna Al-Qur'an. Karena èparcajâ dhâddhi bulân ètoronna Al-Qur'an bulân, maka Ramadan dhâddhi bulân sè palèng molja. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Nabi Muhammad adalah nabi yang dipercaya dituruni Al-Qur'an oleh Allah melalui malaikat Jibril, maka Nabi Muhammad akhirnya menjadi Sayyidul Anbiya wal Mursalin, ketuana para nabi, ketuana para rasul. Nah, pottraèpon ajunan sè semma' ka Al-Qur'an, Kè Ishak ka'dinto semma' ka Al-Qur'an, ta' pottrana ka'dinto ajunan lebur ngajhi Al-Qur'an, kita yakini akan bernasib sama menjadi manusia-manusia mulia. Sehingga Nabi Muhammad adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu," paling baiknya kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkan Al-Qur'an. Kenapa? Karena mendekat kepada Al-Qur'an. Maka sadhâjâna ngèrèng masemma' ka Al-Qur'an. Al-Qur'an mangkèn ta' osa mellè, lerres ghi? Ta' osa mellè, HP-na odi'i. È dhâlem bâdâ pon, bâdâ data, pas sampèyan ka'dinto download, download. Tao dâ' remma sè bâca jârèya. Adownload, download. Ka'dinto para rabu aplikasi Al-Qur'an. Kèng mènabi aplikasi Qur'an, dhâbuna ulama, mon èodi'in aplikasi Qur'anna, kodhu andi' wudu. Kèng sè lè patè'èn aplikasi Qur'anna, neggu' HP, ta' osa andi' wudu. Paham? Ngartè, ngartè? Dhâddhi, san ngajhi Qur'an sampèyan, pas èbukka' aplikasi Qur'an ghâruwa. Surat Al-Baqarah napa ghâruwa? Kodhu andi' wudu. Mènabi sampèyan nèka lè totopa, aplikasi Al-Qur'annya itu sudah ditutup dan akan buka aplikasi lain, katakanlah TikTok, Facebook, atau apa, ndak usah pakai wudu. Ini mah main Facebook ya wudu, ah. Facebook bânnè la yamassuhu illal mutahharun. Sè la yamassuhu illal mutahharun, tidak boleh menyentuh kepada Al-Qur'an itu kecuali orang yang suci dari hadas. Itu Qur'an. Laèn enḍâ'. HP nèka. Napa jhâ' ghun nèka? HP panèka ghun èssèna è dhâlem bâdâ spare part-ta, bâdâ alat-alatta. Nèka mon orèng-orèng anu ka'dinto, bâdâ partikel terkecil besar ghânèka. Pas beccè'-beccè', beccè', sodèr, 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 dhâddhi. Sampèyan ta' osa andi' wudu, ta. Makè neggu'ân nèka. Kèng coma makè neggu'ân panèka mon la èbukka' Al-Qur'anna, aplikasi Qur'anna, pas noro' ternyata makè HP-na. Dhâddhi abâ' kodhu wah neggu'. Neggu' HP pas kodhu awudu. Dhâddhi, wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun. Bân-sabbhân sè nyentuh, bân-sabbhân sè aghumantong, bân-sabbhân sè nalpè' ka bârâng sè molja, pas noro' molja kèya. HP kalowaran Cèna, polana bâdâ Qur'anna, ta' osa wudu kèya. Si. Nèka sampèyan, mangkana jhâ' la-sala nyarè kanca. Jhâ' pon Kè Sattar ghâruwa, jhâ' pon Kè Sattar. Tellor asin. Anapa ma' asin? Sala nyarè kanca. Anapa ma' sala nyarè kanca? Èngghi, jhâ' rèng tellor asalla cèya, pas kanca bân bhindhârâ bujâ. Langsung accèn. Mangkana jhâ' lebur nyarè kanca. Apa polè tuhmah. Sampèyan nyarè kennengngan, jhâ' nyarè kennengngan sè menimbulkan pembicaraan jelek orang. Neng-ennengngan rung-bârung, sè bârungnga panèka ampo sè ta' patè ghenna. Sampèyan makè ta' alako jhubâ', ègghep lako jhubâ' bân orèng. Lerres, ghi? Empèyan makè bhâjing tengngè, maaf, tokang ngèco', napa pernah neng è masjid? Ngèco' kalowar. Pabhâjâng sholat berjamaah, kèng pagghun ngèco'. Bi' orèng pas ngoca', "Aro bhâjingan, can sapa?" Apa bhâjingan rowa? Aro dibâri' neng ngèco' sapè. Dâ' dimma ma' bâdâ ngèco' sapè? Libur sholat berjamaah. Mar nyamar ka masjid. Mon parlo neggu' tasbih pamapan, bro. Allah. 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 Makè polisi pelengngen ghi' nangkep mon pas neng masjid. Ètangkep rumah Allah, ta' ètangkep rèya malèng. Allah, Allah. Mon parlo ngajhi Qur'an. Lem-malem totok, ngèco', waduh. Tapè coba sampèyan, lha non, sampèyan nè orèng bhâghus, tapè neng-ennengan è kennengngan sè jhubâ', pagghun èsangka jhubâ' bân orèng. Lerres ghi? Mon nga' mangkèn nèka, sèra sè nyangka jhubâ'? Tadâ'. Ayo, pas maso' ka pangajiân, abâb jilbab, makè roman ta' tao jilbab. Èpalang. Èbâlâi palang. Berarti ro perasaan, wah. Berarti ongghuwân berarti. Nah, dhâddhi omma. Bibinè panèka, ta' patè ajilbab bâdâ è compo'. Maso' mangkèn ka pangajiân, ajilbab. Orèng pagghun husnudzon, positive thinking. Bârâmma ca'èpon orèng? Raddhin ta' iyâ, aro wanita Islam muslimah sejati, abâb jilbab. Padahal ta' tao ajilbaban, yâ. Dhâddhi, dâpa' ka kanto, èsangko muslimah sè bâdâ ajilbaban. Kè-lakè sapanèka jhughân. Buh, Gus, bhâghus rèng kanto lebur ka pangajiân. Padahal molè odi' ghun tar sakalèyan, ompama. Pokok bhâghus nèka kanto, Musleh. Wuh, la kadhung ongghâ ka attas. Sih, neggu' mik can orèng. Mungkin Musleh orèng soleh, yâ. Sih, sala soleh bâgi Musleh. Hah? Padahal Musleh nèko bânnè soleh kalakowanna, soleh ghighina. Abo, meller ghi ora, ora, bo, kèng la kadhung èonjhâng, yâ jhâ' kajhu tèmbhâng ta' paju. Wah, padâ dhusa kaulâ, kaulâ dhusa nèko, wuh, berrâ' nè, berrâ'. Mon panjhennengngan bhunten, insyaallah. Laèn potongan, ampon. Ta' patèndhâ' ka dhusa panjhennengngan, insyaallah. Ta' patèndhâ'. Mon dhujân, èngghi. Mon endâ' ta' patè. Polana rang-rang, mon dhujân, èngghi. Tapè sampèyan pas ngoca', "Ma' sanèka, Kè Musleh?" Mon malaikat itu, kalau malaikat tidak pernah berbuat dosa, itu wajar, Pak. Karena memang tidak dititipi nafsu. Mon kaulâ bân ajunan, jhâ' nafsuna nèka adâ' nafsu atongket. Adâ' nafsu atongket. Coba parèksa nèka seppo-seppo nèka. Terro dhunnya, padâ jhâ' hadis nèka. "Qalbus syaikh syabun ila hubbis natain." Ayo. Atèna orèng towa rèya pagghun seggher, pagghun ngodâ, lebur ka dua hal. Napa? Dhunnya. Padâ. Halo. Padâ. Mon urusan dhunnya, ndak masalah. Dua. Karowa. Halo, angkorowa, angkorowa. Sè ajilbab ghâruwa. Makè seppo, apa? Mon èpatabât, padâ. Artèna jhâ' sakèng hat-sehat ghâruwa ghâllu, nah. Jhâ' sakèng ta' perjuangan hidup. Kan padâ perjuangan hidup. Mon sè dhâ-ngodâ nèka kan pandangan hidup. Kan mandeng la odi'. Kan pandangan hidup. Bâdâ sè perjuangan hidup. Dhâddhi usaha diperjuangkan ongghu, olahraga kan, ajomo kan, buru odi'. Bâdâ pengorbanan hidup. Usaha tambah, usaha, harus nyaman pengorbanan hidup. Apa mon sè dhâ-ngodâ? Pandangan hidup. Mon seppo-seppo ka'dinto, apa padâ mon èbher. Tapè maaf, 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 maaf. Sekali lagi, sekali lagi, orèng seppo ka'dinto para rabu sudah bisa menahan diri. Karena kenapa? Karena oleh Allah mon sajân seppo ka'dinto sajân èparèngè rahmat bân Allah. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu, Allah nèka todus nyèksa'a kabulâna Allah sè andi' obân. Dhâddhi obân ka'dinto para rabu bisa dhâddhi dheng-endheng dhâri sèksana Allah. Ah, jhâ' semmèr. Torot. Makè jhânggu' potè torot. Nèka tono, nèka ghâbây dheng-andheng dâri sèksana Allah. Todus, ya. Mangkana pas sampè' bâdâ dhâbu, "Min ijlalillah," termasuk ngagungngaghi Allah. Ponapa? "Ikrama dzisy-syaibatil muslim," amolja'aghi orèng sè seppo sè andi' obân. Dhâddhi pakellar orèng sè seppo ka'ènto ta' andi' èlmo. Sampèyan nèka alèm la marè mondhuk è Lu'-Ghulu, la marè mondhuk è dâlemma Kè Busyra Al-Karimiyah, marè mondhuk sampèyan ka Sokareja. Tapè mon bâdâ sè seppo makè ta' alèm, hormatin. Makè la ta' tao maca kètab, hormatin. Anapa? Karena dengan menghormat orèng sè seppo, berarti ajunan ampon menghormat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis nèka, Pak. Hadis. Dhâddhi, mon sè seppo pagghun kodhu hormat. Nah, sè seppo ka sè ngodâ, bânnè hormat. Napa? Ngarghâi. Sehingga sè ngodâ ka'dinto sering kali oleh kita, sering kali oleh kita, oleh seseppo-seseppo ka'dinto para rabu, akhirnya diberi peran. Mangkana maghi masjid pas bâdâ nyamana remaja masjid. Mon takmir ghâruwa, bâgiyân po-seppo. Mon dâ-ngodâ nèka èparèngè peran, enga' remaja musholla, nèka sè rame-rame. Nèka remajana nèka ghi. Èngghi. Mon bâgiyân remaja dilibatkan, insyaallah sukses. Anapa ma' sukses? Makè mènta sombhângan, palèng ta' todusân dâ-ngodâdhân nèka. Kor la bâdâ rèng ju'-toju', la paèbâdâ cantèngnga. Nyombhâng, oh, nyombhâng. Apa, na'? Molotan, oh, molotan. Mon seppo-seppo, todus sè mènta sombhângan. Mon na'-kana' ngodâ, adâ' todus, ta' patè maèn nerrèm dâ-ngodâdhân. Mangkana, Allah, mangkana para rabu bâgiyân ngodâ pemuda nèka, ayo dilibatkan. Anapa, Pak Ustaz? Karena pemuda pada saat ini akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang. Syubbanul yaum rijalul ghad. Jadi rijalul. Mulai berapa menit ini? Hah? Oh, èngghi. Torè adu'a. Sajjhâm lho, Pak. Ma' satengnga jhâm. Mulai ghellâ' ghulâ bhânta dâlâ lesso satengnga jhâm. Aidi. Hah? Oh, din. Oh, sajjhâm aghi'. Aduh, sajjhâm aghi'. Orèng la ta' pamolèya. Ya, sajjhâm aghi'. Jadi, ampon. Jangan banyak-banyak. Ango' arang takorang. Mon rang-korang nèka kan pas mènta pangajiân polè ghu-lagghu. Mon bit-abit ghâllu bânnya'-bânnya' ghâllu, blennyet. Makè parapan dhâ'ârân cè' cocok, mon tadâ' nya'-bânnya' ghâllu, blennyet. Jhâ' buk-tobuk, kadhâng bân sampèyan lambâ' mon ghi' nyar-anyaran, ghân negghu' sè nèka kan bâdâ setrum. La tobuk ghâllu apolong mangkèn, wah, dâ' setrum sakalè. Jhâ' ètontona ngambun. Polana neng è lorong ghâruwa, tako' mè' tabra' sepeda motor, ètonton sè binè', wah, ngoca', "Todus, ah, èkowa." Ai, bârâmma. Bâjâna kan senneng ètonton. Mon ghi', aduh, mon ghi' nyar-anyar, jhâ' nyangkettet. Siap. Makè dinna' nèrè lengngen, wah, bâdâ iyâ. Siap. Tenang, di ana' duwâ', duh. Sè lakè' entar ka dâpor, sè dâpor entar ka kamar. Mè' pas bâdâ pa'-sapa'an, ta' nyapa sakalè. Tanya-tanya'aghi bân sè lakè'. Ko' ngakan, ah? Wah, la messa' la kan ngakan dhibi'. Ta' tao ka kiamat, kèng ngakaton para' padâ'â bân kiamat. Ngakan la ta' reng-bhâreng. La cokorang jhuko' napa to' poto cèngè poto napa la ta' tadâ' nya-tanya. Alhamdulillah, jhuko' bânnya' èlang. Jhâ' ngakan bi'-kadhibi'. Mon ngakan reng-bhâreng kan ta' kèra èlang. Dhâddhi ngakan, ngakan bapa'na pas bi' bânnya' dhâ'âr pas koca'. Dina, iyâ ana'na. Dina, dina. Coba ngakan dhibi'. Oh, iyâ, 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 kaloppaè, kaloppaè. Dina, kok lesso sè aghurèng apolè. Mon ngakan bi'-kadhibi', pottrana. Bu, apa? Ca'na aghurèng tellor. Apa iyâ tellor? Ama tadâ'. Aduh, bapa'na ngakan ghâdhâng. Mon bapa' rè jhâ' ta' patè enga' ka apa la, Ka'? Mokka' bâdâ jhuko' lobâr. Mangkana sè saè ponapa? Adhâ'âr areng "Tha'amul itsnain kafis tsalasa," dhâ'âr orèng kaduwâ cokop ka rèng katello', mon areng bhâreng. "Wa tha'amus tsalasa kafil arba'ah," dhâ'âr orèng katello' cokop ka rèng kaempa', mon areng bhâreng. Ma' bisa, Kè? Bisa kon nèmbang. Kon nèmbang. Adhâ'âr bi' kadhibi' ta' bisa. Mangkana al-barakatu ma'al jama'ah. Al-barakatu fil jama'ah. Jadi, barokah itu beserta jamaah dan barokah itu dalam jamaah. Kalau kita memiliki kumpulan, perkumpulan seperti ini, perkumpulan kebaikan, barokah itu pasti turun. Buktèna jhâ' toron sampèyan adâ' sossa ma' nyemma mangkèn. Èma'-èma'aghi jhâ' adâ' sossa ma' nyemma, jhâ' ghulâ la toron paghi' soro nambâ sajjhâm. Berarti kan cè' senneng. Arè marèn dâpa' ka roma, alhamdulillah. Posang polè. Akompol polè nganèka, wih, bos. Repot. Mangkana dhân kaulâ mènabi andi' masalah è compo'. Bilâ apidato èlang. Kor parappa'na apidato. Toron, enga' polè. Mon pan pidato, leppas. Anapa? Kanca bânnya'. Angghep moy-tamoyan. Sè penting moy-tamoyan èssè aghâma, moy-tamoyan èssè pelajaran. Kan begitu, kan? Èngghi, nga' sampèyan ngèdingngaghi, tenang. Nah, nèka. Barokah mon areng-bhâreng. Alhamdulillah, ollè ghâni' sakonè', nè' sakonè'. Dhâbuna Kè Ishak, kadhi ponapa ghellâ'? Ka'dinto alhamdulillah, mator sakalangkong. Ka'dinto biayana dâri ajunan sadhâjâ, èko. Ah, nyaman. Nang tenang. Sakonè' èbâng. Tadâ' sè nangghung bâsèttong, adâ'. Kowat 10.000, 10.000. Arè, sampè' cekka' è dinna' 10. Dimma polè, rè, madâ' polè, nah. Bâdâ 100.000, bâdâ sè cekka', bâdâ sè majâr 100, bâdâ sè 30, bâdâ sè 40. Ta' andi' obâng, bâdâ sè maddhek terro. Bhender? Èngghi, jhâ' ta' andi' obâng, terro maddhek. Ngempar lama', bâdâ sè bâdâ è dâpor, bâdâ sè ghellâ' ghuru sanèka, bâdâ sè dhâddhi tokang sarang. Ngobos ka attas sanèka. Ma' dâteng ngondhem, rè. Yah. Ngondhem dâteng dâri tèmor, èlèrèk ka tèmor. Enjâ'na ngondhem, ma' rèk-lèrèkan. Ngondhem ma' rèk-lèrèkan. Ma' cora' kèng beggel bâ'na ka engko', Pak. Dâteng dâri bârâ', èlèrèk polè bi' tokang sarangnga. Ghellâ' ghuru, Pak. Toron ojhân. Adhu, rèpot tokang sarang. Mènyan dimma sè ta' èobbhâr. Dhi-budhina pasra, Pak, tokang sarangnga. Ojhân Allah, la. Ambu, Pak, ojhân. Yah, sala pasra ka Allah. Ambu ojhân, Pak. Mon ghi' èrèk-lèrèk, jhâ' nget-tengnget bân ojhân polè ghellâ'. Ah. Bâdâ sè ta' bisa, ta' kowat tenaga, ta' sempat sè entar ka ka'dinto, sapowan la ta' bisa, nyombhâng bhânta. Ka bârâ' ka tèmor, mayu nyombhâng, mayu nyombhâng. Wa' bâdâ pangajiân molodhân, Kè Musleh sè rabuwâ, nyombhâng. Nyombhâng bhânta mono, kèng ta' nyombhâng pèssè, nyombhâng bhânta mono. Ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', nyororèng. Bagus kèya. Sèpa' kènè. Nèka nyamana mon ollèna along-polong. Along-polong nèka budhu pagghun. Kan budhu ollèna along-polong. Dhâddhi along-polong pagghun. Abudhu napa? Berberkah napa? Bâdâ barokah. Bâdâ pangaporana Allah. Mangkèn, nè. Ajunan nèka marèn, "Qumu maghfuran lakum." Lè-molè, lè-molè. Dhusana la tadâ', èko. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng bânnè dhusa huququl adami, dâ. Mon huququl adami, jhâ' wah matowa. Molè, molè, dhusana bâ'na tadâ'. Wah, mendit otang, wah, ta' majâr. Ma' ta' majâr, tadâ' dhusana engko' na. Lemma, jhâ' pon Kè Musleh pangajiân, jhân tadâ' dhusa. Ba, ba, ba. Sènga' wah ghuli èntarè bân sè maotang. Sampèyan bâjâr kèya, ko, Pa'. Ah, ghulâ ta' noro' andi' otang, kan. Mangkana usaha bâjâr. Dhâddhi, mon huququl adami ndak bisa, minta maaf. Bayar kalau kita punya utang. Apa yang pernah kita ambil, kembalikan. Yâ, mon dhusa-dhusa sampèyan ghellâ' ngabâs rèng binè'. Swit, swit. Otabâ ngabâs napa, coma anu, arasana rasa. Nèka, marè nè, palèman, lobâr. Kèng mon arasanan pas nyakè'è ka orèng, kadhi ponapa, Kè Musleh? Mon sampèyan mènta sapora, pas tako', tako'. Ko' mon mènta sapora, tampèlèng, bâkkun. Kadhi ponapa carana? Bâdâ ulama aberri' cara jhâ' nyaman. Pakon maos kulhu tello kalè, qul a'udzu sè duwâ' tello kalè èbâng, pas ghânjhârna atorraghi ka orèng sè pernah èrasanè. Mandhâr èsapora dhusana. Insyaallah saè. Amin. Si, acara modâ rè kana. Nèngala sè modâ, tèmbhâng tampèlè sampèyan. Ya, ghulâ yakin makè mon orèng sè pernah arasanan, arasanan sèra bhâi pas soro mènta sapora ka sè èrasanè, padâ tako', kè. Lerres, ghi? Padâ tako'. Kèng sè ta' arasanan dâ' remma jhâ' rèng bânnya' rèng ngater kadhâng. Bocah ghellâ' tokang ngater. Tokang ngater kan kadhâng-kadhâng sè memponceng-monceng. Bâ'na tao, yâ? Kowa. Apa iku? Orèng Malau bâri' atokar iku. Arapa? Èntarè bân sè ngodâ. Atokar, salangkor men sè towa bân sè ngodâ. Obu'na rè ghumbâ-ghumbâ rè. Sapa, ji? Siti bân Zulaiha. Sapa sè mennang, yâ? Zulaiha. Jhâ' lempowan Zulaiha. Nèser Siti, ta' iyâ, iyâ. Sala satu rumah tami lo bâgi ghumbâ, obu'na. Duh, ta', mon dulla jârèya. Abinè. Ajârèya sampè' satengnga arè sabânta kadhâng. Adâ' sè maca sholawat lobâr èbâgi ka orèng sè kabânta, kok. Sia, tèmbhâng empèyan asadhâka malolo lebbi baik napa? Diam, berkikap. Akèkep. "Falyaqul khairan aw liyasmut." Berbicaralah baik, kalau tidak bisa, diam. Diam. Mon bâdâ ngajhâk bânta, "Bân tao, bân, Bu Sulai?" "Ta' tao." "Siti ta' tao?" "Ta' tao." "Bâri' rowa?" "Tao, ghi' tabu', ghi' tabu'." Bâdâ ghi tokang ngater bânta, bâdâ tadâ'? Bânnya'. Wahai tukang pos. Wahai tukang kurir, jasa JNT, ambuin. Kèng sè sossa bâdâ para arèya. Bânnè èyaterraghi para rabu. Halo, halo. COD. Bayar di tempat. Ngangghuy online. Dâ' bârâmma? Neng media sosial arasanan orèng. Aro COD nyamana. Neng anu arasanan orèng. Mon anu dan dari tempat ke tempat, face to face kan? Mènabi anu karowa, waduh, waduh. Enten gini, COD, bayar di tempat, èbâca, èparcajâ. Aduh, setia. Sapa sè ta' abânta Ferdy Sambo? Uwu, bârâ' tèmor Sambo, anu Sambo. Bâdâ ghun dhi' tatangghâ bâ ngoca', "Apa orèng ma' bânta Sambo malolo?" Yâ, rèng ta' ngartè jhâ' bâdâ parlo Sambo malolo. An, demikian, ator sakalangkong. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Du'a ka'dinto Kèyaè ampon rabu, Kè Zubaidi, èngghi. Kè Zubaidi ampon rabu, beliau sè adu'a, seppowan rajâ barokana, kaulâ bân ajunan ter padâ mèlo barokana. Jangan pulang dulu sebelum ditutup dengan doa. Siap? Saya undur diri dulu dari sini. Punten. Kè Zubaidi. Dina. Kaulâ makon lagi ya. Oke. Punten ajunan ya. Gimana? Cak. Barokah. Embiyan tao ka barokah? Napa? Berkat. Aja dia la ollè. Agi le minta barokah. Berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina fin nabiyyin. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma bihurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabihil karim. Ij'alna min khiyari ummatih, wasturna bi dhaili hurmatih, واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته. اللهم حرمة هذا النبي الكريم. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.